Her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key mitrevin Dîniman û xaliman her niştiman Dîniman û xaliman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn nexşî bikin tacê cîhan Ba bi xwîn nexşî bikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortinûn tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Weylolo, weylolo, weylolo. Wezê daketim kel û kaşxanan, wezê daketim serê birc û van diyaran. Wezê bi ser kela dilê xwe de mijûl bûm, dîsa ji xeman û kulan û derdan birînim. Ax de wilo, lo, lo, wilo, lo, wilo, lo. Dîsa bombe û baran e, her derê girdî mij û dûman e. Dîsa nale nala birîndaran e. Dengê dayika tê li ser lorikê wan e. Bavik bike der xwe davêje ser zarokan e. Lê zarok mane bê nefes, bê ruh û bê can e. Ax birîndar wilo, wilo. Ay bilbilê dilşadî hele wir bike fîxan Derdê me girana ay bira birîna me kûr e. Gorî te bitim cerg û dil û mêlakê hemcan Dengê te yê xweştir ji ney û ney û bilûr e. Sê hawê te deng yek ji sira bayê sibe ye Hawê di ji dengê xweşîna dehl û reza ye Hawê sisêya ji bêhna şemam û xwe gula ye Lewra ku li dinê tu bi nav û tu meşhûr e. Halê me va birê ketê şev reş û tarî. Sermayê dirêz guliyên di berfê her dibarî. Bahoz û şelepek têne me ji her çar kenarî. Warê me welat e ay heval rêça me dûr e. Çar hawir me diz û keleşin têk dane dijmin. Me ji hev re qetînin bir vir heyf û mixabin. Heçar û umîda me nemaye dil dilê min. Meydan e ji bo hirç û çeqel gul zor û zor e. Meydan e ji bo hirç û çeqel rovî û keftar. Gorî te bibim bilbil serê darê tu wer xwar. Te pê ve mijûl bim bo xwe çend rojên di dijwar. Îro li me ferman e li ser gerdenê şûr e. Destê tu qutî îro ku em her du bidin hev. Çend sal û zeman e bi xirab jî em digel hev. Dinya bo xwe dewran e bizan geh roj e geh şev. Geh tarî û dûman e geh rewşen û nûr e. Piştî wê stêrê bo xwe bir banga sibe ye. Wê rojê hilê ronî têkev şûna şevê ye. Kerwanê me wê bigihêjê war û mexsedê ye. Çerxa felekê her dem bi fetl û ger û dewr e. Çerxa felekê her dem bi fetl û ger û dewran. Hêvî û hewara me bi Yezdanê dilovan. Umîda me her dem bo xwe serdarê li berzan. Wek têrij dibêje yên divê kotek û zûr e. Temaşevanên hêja êvar baş bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Kurdistana Rojava an jî li Sûriye ez xêratinê bi teva dikim. Em hêvîdar in îşev em şeveke xweş bi bîranîna 12 Adarê 2004 serhildana Qamişlo, serhildana Efrînê, serhildana Kobanê, serhildana hemî gelê me li Kurdistana Rojava em bînin ziman. Mêvanê me gelek in, em hez dikin helwesta wa çi di warê rewşenbîrî de, çi di warê siyasetmedariyê de, çi di warê şerovekirina siyasî de ku ev bûyera herî mezin li di nav dîroka gelê me yê Kurd li Rojavayê Kurdistanê hat qewimandin, em ê bînin ziman. Bêguman serhildana Qamişlo dîrokeke bi rastî em bêjin xuleyeke gelekî giring e di dîroka me de ku ev mesele hat çespandin di nav xelkê me de. Erê dijmin rejîma Sûrî şer ji me re dixwest lê belê em bi pêdariya xwe me kir xêr ji bo xwe me Bêguman ew şehîdên me yê hatin kuştin di wê demê de ew baça herî mezin bû ji bo gelê me lê belê bi xwîna wa ew dîroka xweş ji bo gelê me yê Kurdistana Rojava hat nivîsandin ku karîbû vê bûyerê bike bûyereke pêdarî li dijî rejîma Sûrî li dijî rejîma Beşar el-Esed. Got miletek in, zêdî sê milyon nîva 4 milyon kesê Kurd li Sûriye henin, xwedî vîn in, dixwazin mafê xwe, doza mafê xwe dikin li ser xaka xwe yî dîrokî. Ew ne însan in, penaber in hatinin û parsekê ji rejîma Sûrî dikin, na, ew xwedî maf in, ew divê di destûra Sûrî de eger Sûrî ma di pêşerojê de divê pêşespandin wek netewa duwemîn li wî welatî û eger nehat zatin Sûrî wek xwe nema gerek mafê me wek Kurdên Rojava pêk werin. Bi rastî gelek em li venagerin gelekî li dîroka çi çêbû çi çênebû ji ber mêvanê me pir in zêdî 13 mirovên hêja. Bi rastî çi siyasetmedar wek min got, çi rewşenbîr, çi akademîker, çi xelkên me yî xwediyên wa şehîdên pakrewan hemî wê helwesta xwe û peyama xwe bidin xuyakirin û di nav de jî wê ew tiştê bûyera 12 Adarê hat qewimandin wê tev bê ziman wê tev ji we re şerove bibe wê hin bîranînên we jî vebin çi bi xweşiyê û çi ne lê belê em mebesta me ew e ku em vê bûyera dîrokî ya mezin erê bûyerek dîrokî mezin bû lê xelkê me bi helwesta xwe mezinbûna xwe gelektir da xuyakirin û ji wê bûyerê meztir bû. Lê berî ku ez herim cem mêvanên xwe jî di sê xal hen tiştin hen divê ez bînim ziman. Ev bûyer gelek pirsa dixuliqîne li cem mirovê me kesên Kurdên Rojava. Em karin bêjin ew bûyera ku di wê demê de çêbû berî 17 sala çawa hat yanî mirovê Kurd çawa sûdeyek ji vê bûyera mezin kir bi taybetî tevgera siyasî gelo li gor wê bûyerê bû qezencê kir çima îro ro tevgera me ya siyasî ne li hev e çima ew yekîtî nexuliqî çima ew nekirin ji xwe bingehek yekemîn bingeha sereke ji bo karibin wê tevgera siyasî ava bikin yek girtû be yek deng be û her wekî dî jî bibe dengê gelê Kurd li Kurdistana Rojava çi wexta helwestek hebe diyalogek hebe di navbera wê û rejîmê de yek gotin be da ku wê hêza mezin rejîm bihise mileteke serhev dozek wî heye û kare wê dozê pêk bîne. Gelek pirs hene bi rastî bala min dikişîne û mêvanê min wek min got pirin em ê wa pirsa bikin û wekî dijî yanî ew bûyera herî mezin di dîroka Kurdê me dî Rojava de gelo heta çendî hat qeydkirin çend pirtûk derbarî wê bûyerê hat nivîsandin dokumentê wê belgeyên wê gelo cemkîn in îro ro ew kesên me yî şehîd ew kes li wa xwedî derket ew kesên me yî girtî ew kesên ku birîndar heta îro ro birîna wa biware ye gelo tevgera me xwedî li wa derket gelek pirs henin yek karî di wê bûyerê di vê xelekê de bîne ziman ve mêvanên xwe re. Ez gelekî li we dirêj nakim bi rastî me dixwest em gotina Yekîtiya Giştî a Nivîskar Rojnamevanên Kurd em ji wer bixwînin helwesta rewşenbîrî derbarî vê bûyera dîrokî lê mixabin Doktor Mehmûd Ebas cîgerê Serokê Yekîtiyê ane ne amadeyê dema ku derbas bû em ê jê bixwazin ku vê gotarê bixwînin. Lê belê du kesên hevalê min jî alîkar bin bi min re di vê xelekê de yek jê em ê bînin ser ekranê hevala me Yusra Zubêr. Yusra tu bi xêr hatî mayka xwe vek. Mayka te ez bawerim girtiye. Mayka te girtiye dengê xwe vek. Dengê te girtiye Yusra. Biborin êvar baş mamoste bavê manî bi rastî em sersaxiyê ji miletê Kurd tevî re dixwazin û ji malbatê şehîda bi taybet em dixwazin di vê bûneya dilêş û em nizanin em bêjin dilêş yan em bêjin warenekî din ji ber ket dîroka Kurdî de ev raperîna Qamişlo. Belê, Belê bêguman ez ê hevalê dî jî bînim ser ekranê. Mamoste Xurşîd tu bi xêr hatî. Berê xêr dervê êvar baş ji we re û em her wiha jî hêvîdar in ew ked û taban şoreşê neçê pûç. Belê. Ez û te û hevala Îsra em ê her sî mêvanê xwe bi dorê em ê bînin ser şaşê û em ê pirsên xwe ji wan bikin. Ez hêvîdar im hûn ê li gel min bin. Ez ê mêvanê yekemîn bînim li ser şaşê ew jî mamostayekî hêja ye. Bi rastî naveke steyrikeke di meydana tore û çanda Kurdî û Erebî de jî mamoste Îbrahîm Mehmûd ez ê wî bînim ser şaşê. Mamoste Mamoste Îbrahîm tu bi xêr hatî. Hûn jî bi xêr hatin. Êvar baş, êvar baş. Êvar baş. Em gelkî kêfxweş in û serbilind in bi hebûna te îro li ser ekrana Peyv TV ku tu bûyî mêvanê me. Bi rastî ez çiqasî derbarî te bêjim wê kêm be ji ber dema serhildana Qamişlo çêbû we gomanî ziman erê rejîm dixwest şer bi miletê me bike li. Li hundirê em bêjin bajarên Kurdî lê belê miletê me bi pêdariya xwe ew şer kir kir xêr ji bo xwe da ku bibe biçespîne ji bo vê rejîmê ew xwedî maf e û doza heqekî xwe dike ne ji wê wê rejîmê doza heqê xwe ser xaka xwe dike. Di wê demê de Mamoste Brahîm ez tiştekî bêjim ji bo xelkê me û ji bo dîrokê jî Bi rastî ez erê li Ewropa xwedî dibûm lê belê bi hemî hestê xwe û canê xwe ez bore bûm û bo çopan. Di wê demê de gelekî hevala min kişand ku yek jê Mamoste Brahîm Yûsif Doktor rojane ji deqa ku ew serhildan hat lidarxistin heta ku heta îro roj em karin bêjin di her tim Bi rengekî xweşik û spehî dinivîsand, belkî gotara yekemîn di derbarî 12 Adarê dihat nivîsandin ya Brahîm Mehmûd bû. Bê bê yanî mucamele wekî dê gelek xelk nivîsandin lê belê nûçe dinivîsandin. Te gotara dîrokî ji bo mesela Kurdî li hundirê Kurdistana Rojava û li Sûriye te xweşik anî ziman û bi rojane Ew bûyerê ku çêdibûn şerovekirina xweş, vekolîna xweş yanî yek serê xwe pê hildida dema ku gotara te dixwend di wê demê de û bi mentiqekî gelekî xweş û hêja. Û bawer bawer bike yanî ne mucameletin yanî di hemû malpera jî ew gotara te parve dikirin em çi bêjin bo dîrokê em vê jî bêjin malpera Amûdê hebû, malpera Gemiya Kurd hebû, malpera Welatê Me hebû. Malpera Qamişlo dê demê de hebû geleka parve dikir ji ber gotarek hêja bû û dihêşt ku ew millet li xwe li doza xwe ji doza xwe ji doza xwe venegere. Ez ê tevînim ser ekranê mamoste ez dixwazim helwesta te di wê demê de çawa bû te we çawa çopand ew bûyer ew bûyer ji we re çi bû wek kesekî rewşenbîrî hêja ku xwedî bêjin zêdî 100 pirtûkî Heta îro re hatiye amadekirin. Fermî. Spas. Beriya her tiştî êvar baş spasiya we dikim. Spasiya we hema dikim ser vê derfetê. Ya din jî rêzgirtina min ji çi kesê pakrewan ku xwîna xwe kiriye xelatekî bo axa Kurdistan. Mirovê Kurdistan, azadiya Kurdistan û azadiya mirovayetî û sersaxiyê ji xwediyên van pakrawana dikin. Ya din mesela 12 Adarê bi rastî berê her jî carekî din ez ê dubare bikim vê gotinê çi helkeft hebe ez dilerizim beramberî wê na. Helkeft taybetî di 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 wek bêjin vêrê di mîjoya an di dîroka kurdî de helkeft çi wateyê dide? Em dirêj nakin ji ber dem kurt e ez ê çawa li ser 12 adarê di navbera min 12 adarê 17 sal 17 sal nifşik e yanî ew kesê ku 12 adarê ji dayik bûyî û niha temenê wî niha 17 sal e. Çend sal û çend tişt di min hatine guherîn. Lê ez ê bibêjim em mirovên Kurd heta çi astê em hatine guherîn ku 12 Adarê jî ne wek xwe bimîne. Yanî dema ku te kerem kir ev malperê han bi nav kirin, malperekî sereke jî hebû di nav van malpera de Efrîn. Û taybetî gotarê gelekî malperê de min belav dikirin yewm cum'e danî. Zaten ez ê bihatama ser wê ser wê pirsê belê. Ew gotara bi rastî gelekî nav û deng bû. Belê wek wek erkek yanî. Bi rastî tiştên hene ez ez dikarim bibêjim çê dibin ne ku mirov hizir dike tê diramî difikire. Tiştên çê dibin bê ku mirov bifikire. Tiştek veşartî heye nehênî heye di giyanê mirov de. Gelo ew tiştê nehênî û ji nişkê de xwediyê xwe dide pêş û tu valî walî tevî ku nav bomba diqelibe, dikeve astengiya de, wek bê mirin tê de heye, ew çi tişt e? Bi rastî ez nikarim gelekî bi nav bikim. Lê wek hek ez hek ez ser xwe bêjim ez ji wan kesên ku gelekan vî rengî ne ku xwe dan pêş di wê gasînê de bûn. Dema ku ew îstimkarî, zordestî, zordarî ser yekî bê çesibandin, tiştên wek volkanê di di hinavê mirov de, dilê wî mirov de diteqe. Dibe mirovekî din. Yanî rast e miletê Kurd timî di bin dara de ye, di bin zulmê de ye, ev mejiyê ê qirêj de ye lê gelo Ev mirovê Kurd di bala wî berçavî bû wê tişkî wisa çêbibe. Çênedibû lê diyar e derfetin çêdibin di dîrokê de. Ew derfet wek deriyekî dîrokî ji wî miletî re vedikin. Duwazdeh Adarê ew deriyê han bû. Lê ew deriyê han mixabin. Dema ku ez ser biaxivim, ne ku ez ser berî 17 sala ez diaxivim. Ser îro Tiştê çûyî neçûyê, rabirdû. Yanî dema bê ez bîrawerî, meselen ez zakîra. Zakîra wê çi bi ser xe? Her sal vê tiştekî zêde bibe. Mixabin ez dibînim. Meselen wek îro min gelek qenalê ê ragihandinê şopandin. Ne di wê asta duwazdeh Adarê de. Yanî em di ser astekî dîrokî ne ku em ê çawa dîroka xwe nas bikin. Ne îro çend gotin wê bê gotin û em ê ji bîr bikin. Rabirdû li pêşiya me ye. Yanî el-madî yeteqeddemûna û bi taybetî miletê bindest, miletê ku rewşenbîriya wî na hêjta nehatî nivîsandin û rewşenbîriya wî girêdayî bi neqşeya wî a netewî, neqşa wî a mirovayetî û ji hemî layan. Lewra pêwîst e eger ez dîrokê fêm bikim û bi taybetî dîroka îro çiko her demekê astek dîrokî jê re heye. Dîroka îro di warê globalîzmê de dîrokekî gelekî bilind e. Ti carî ez nikarim derbas bim wek mirovekî Kurd, wek miletê Kurd wê dîrokê bim Bêyî ku ez ziman an şîfra wê dîrokê nas bikim, mixabin wek te jî kerem kir di wan pirsê xwe de. Ta niha Kurdên me ê berpirsiyar hêjta ew şîfra, koda, wê dîrokê nas nekirine. 12 Adarê dema sed biaxivim yanî şînî ye bi rastî. Ne ku tevî ku cihê serbilindayêgê çawa ta niha erşîfekî 12 Adarê çênebûye. Çawa heta niha wek xwendina min ji dîrokê re. Heta niha arkeolojiya, arkeolojiya 12 Adarê, ilmil asar. Her cihê ku çêbûye, her cihê ku dilopik xwîn hatî rijandin, her textê ku şehîdik me li ser rih daye û bûyî darekî azadiyê, her cihê ku darek yekî lê xwarî, her cihê ku guleyek li wê dekê ketiye, heme tişt ev jê bi arkeolojiya çawa çêbûye û bi demjimêr, bi xulek, bi sanî, bi roj, heme tişt. Bê ev arkeolojiya wek bêjin el-hedes tarîxî. Antropolojiya ew tevgera miletê me çawa bû? Ew pêwendî, têkilî di navbera miletê me nî Kurd wê din çawa çêbûn? Çawa li hevdû dinêrîn? Di wê rojê de mesela roja 12 Adarê ez ê çawa şîrove bikim? Ez ê çawa hevberkirinekê çêbikim di navbera rojê kulo de ji bo miletê Kurd û rojek wilo ji bo miletê din eger bê serhildan an berxwedan ew an tekoşîn an şoreş el a pêwîst ku tiştekî nih derket û tiştekî dema ku nih bi nav dibe ew tişt Rojhilata Navîn tiştekî bi rastî sereke bû çawa di wî rengî Di Rojhilata Navîn miletek bindest û bi vî rengî rabe heta giya astekê wek min şopand û xeyînî min jî şopand rêcî bi xwe ket aloziyekê wê çawa bike û serkeftinek çêbû lê ew serkeftin hat fetisandin ji ber ku lêkolîn ser nehatin nivîsandin. Tişkê din jî ew gengeşiya ku ser asa dîrokî çênebûye hema ez ê vê bibêjim Mamoste Abdulbaqî. Heşt salê me el herêma Kurdistanê me û el sentera bî şekî wek vekoler bêtirî 40 kitêbên senterê çap kirî li vêrê çap kirî ta niha ta niha ez vê bêjim ne vexwendinek ji vir hatiye ne şewatî bêjim ez dinivîsim ne vexwendinek ji vir hatiye ne. Pêwendîk mir çêbûye ka mamoste wek vir bêjin seyda em dişên ku tu biaxive li ser vê helkefta han. Çênebûye û ne di ragihandinê de û ne Yekîtiya Nivîsarê Kurd. Ez kesî na lê bes ev cihê mixabiniyê ye. Ya din jî îro çend qenalê me nî ê ragihandinê min şopandin. Tevî rêzgirtina min ji wan kesên ku axiftin lê ne di wê asta ku pêwendî bi ware bibin û min ji gelek kar gotî ev hûn çawa dîroka kurdî diqurmiçînin, ev çawa hûn xwîna mirovê kurd bêdeng dikin, çawa mafê xwediyê wî pakrewanê han li erdê dixin, çê nabû lo ez ê çawa têkevim dîrokê da ku ez mafê xwe nas nekim. Ev yek. Ya din Mamoste Ebdulbaqî ez ê bêjim mixabin yanî dema 2005 de hûn hemî dizanin ê got rewşenbîriyê de kar dike Riyad Reyis kampanyayek wî hebû li London û paşî hat Beyrûdê ne ku kitêbê min çap kirin kesê ku pirtûk xwe li cem Riyad Reyis çap bikire bigota ev logoyê xelas wek vê derket damê 11 kitêbê min Riyad Reyis çap kirin me besa min ji vê gotinî Riyad Reyis 2005 de Elaqetek xweşik navbera me hebû. Got Brahîm wek navbera me vekirî bû. Ez dixwazim tu kitêbekî ser Kurda binivîsîne. Min got wek çilo got tiştê tu dixwaze. Min got 12 Adarê ji tê de. Got xwe direhter. Wek tu zanê. Û 12 Adarê û daket. Mixabin. Ereba gelekî ew kitêb xwend û nirxand lê di nav Kurda de bêdeng bû. Ev tiştekî seyr mamoste. Tiştekî seyr e. Yani ev çawa mirovî dişî serê. Ya din jî ez ê vê bibêjim. Îro mixabin ta niha ez wek bêjim dîrok ez ê çawa nas bikim. Dîroka mileta miletê bindest ne timî ser xwînê ava dibe. Rast e. Xwîna şehîda bi qedr û qîmet e. Lê berî het ji divê mirovê Kurd bi qîmet be. Ew mirovê Kurd dema ku ez lê binerim, binirxînim inu mirov e. Li gorî dana wî na, li gorî zanistiya wî na, ez ê çawa lê binerim, mixabin ta niha jî ev tişt nav me tune ye. Ez ê mînakekê bêjim, berî çar sala Sentera Bîşekçî bi navê Îsmaîl Bîşekçî ku mirovê yekemîn di welatê cîhanê de wek dostê Kurda hatiye binavkirin, lewra ev senter bi navîne wek xelatekê û kitêbên xwe diyarî me kirin. Min neh kitêbê wîna wergerandin erebî di rêka zimanî de. Destpêka wêna dema ku ew derket û axift, gotinik gelekî dijwar got. Heta mirovekî got navdar ez nabêjim ne yanî dûrê elmuhim ku Kurd şerefa qewmî cem wa tune ye. Pêş hema li zankoya Dihokê şerefa qewmî gelekî giran e got eger şerefa qewmî li cem wa hebaya wê kêşeyê xwe mişkîlê xwe ser destê dijmin çareser nebikirana. Wê tanha bigiyana hevdû. Mixabin dema em binerin çi qasî rûber çi qasî tiştî nakok di navbera 12 adarê ku xwîna pakrewana milet kir yek miletê ê ku ne miletekî belengaz e miletekî gelekî bihêz e miletekî gelekî mêrxas ku berê xwe da guleya ê esayîşê û ê muxaberata û ê dewletê hemî bê ku kes wî bişopîne wek yekî ku xwe li dîwarê hesinî xe lê mixabin kesî ev miletê ku bi vî rengî miletê bê bê çek el însan el ezel lê ne însan el ezel di hundirê wî de ew volkan teqiya gol hev ji hev ketin wê çawa bikin ev hêza vî miletê han tanha nehatiye xwendin dema ku bêx de xwendin ma çawa tiştê yasa zemîn têne nivîsandin dirêka vekolînê seykolojî de vekolînê ê ê di la şiûrê mirov de rewşenbîriya milet dîroka milet dîrok tê nivîsandin mixabin rast e bêguman lê dîroka kurdî ta niha hêjta ava nebûye. Bêguman mamoste. Mamoste ez dixwazim li tinkî bêhna xwe fireh bike, rehet bike, ez ê tekem şûna te de. Ez rehet im. Gelekî baş ez hêvîdar im. Mamoste Doktor Mehmûd hatî cîgerê serokê Yekîtiya Rêz û silav jê re. Em wî derbas kin bela gotara xwe bixwîne û piştre ez ê pirsa duwemîn ji te bikim mamoste Brahîm. Doktor Mehmûd Doktor ji kerema were Doktor Mehmûd tu bi xêr hatî mayka te ez bawerim girtiye belê em li bendî te bûn ez benî ji bo te gotara me an jî beyana me ya yekîtiyê di vê roja pîroz de di roja serhildana Qamişlo an jî serhildana 12 Adarê tu bînî ziman got amade be ev derfet ji te re heye ma Doktor Mehmûd. Spas ez amade me bi rastî qisûrê megirin ez li vir bûm bes mixabin min lînka ya civakî timamî dimeyzand ya ya ku ez bikim nav we da ji mir nehat heta xweşkayê stres. Elmuhim tu problem nîne tişka nîne. Gelek silav û rêzê min ji kesê ku piştî min berî min re axiftin kak Brahîm Mehmûd gelek silavê min î germ jê re hene. Spasiya hemû kesê ku îro amade bin. Guhdarên delal Bînerên hêja di vê roja dîrokî de bi taybet ya bîranîna Serhildana Dozdahî Adarê 2014 ez bi navê xwe û bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurd û navê karmendê Peyv TV sersaxiyê ji hemû malbatê pekirwanên miletê Kurd re dixwazim û bi dilkî germî Silav û xweşiyê ji birîndarê û malbatê birîndara re dixwazim û ji hemû kesê ku di wê demê de di zordestî tadarî çi diketin zindanê de çi malbatin malwendê wana hatin xirakirin ez bi rastî em bi navê xwe û bi navê kesê ku îro amade bûne li ser vê Peyv TV bi navê wan timamî em Dilxweşîke xwe ji war dixwazin û hêvî dikin ku em ji vê asta hay xirab di demeke pêşerojê de bi xilasjê xilas bin. Bi taybet ez ez ê bi navê xwe timam navê we jikê silavekî germî ji wa keçê Kurd re di wê rojê de yê ku ketine zindana do pê yanî pêşxwedanin kirin çi li Şamê bê çi li bajarina dî bê heta li Camea Şamê li Camea Helebê wana derketine meşa û ketine zindana de hin ji wana Ez bahor dikim bi heftiya zindana diman bi rastî silavekî germ ji wa keçikê Kurdî go serê me wa bilind e. Hemû kesên go zordestî gihan wana divê dikevine dîroka miletê Kurd e bi taybet. Çi zordestiya go gihawa meselen pena yanî pakirwanin dan çi birîndar bûn Çi malbatê we bûn, çi êrîş ser we hate kirin ji rejîma Başar Esed û ya pişt re ji kê dema ku Beşar Esed û ji rejîma yî Be'es piştî wê nara zordestîke gelekî giran li ser miletê me kir, çi di warê eborî de bê, çi di warê ewlehî de bê, hişt ku koçbarîke gelekî mezin di nav miletê me de çêbû û heme dizanin di wê Di wê demê de koçbariya mezin kete ser herema Cezîrê bi taybet de û piraniya wa çûne wa bajarê Helebê, Şamê wana û heka tê bîra we timama jikê weka kampa dora bajara çêbû. Di ew kampê ha bi rastî çavnêriya Mîdya navdewletî kişand ji çavnêriya ku di serbildanê de hate kirin. Taban li vê dê ez dixwazim tiştekî bêjim. Gelek nav li vê serhildanê hatine kirin. Hina got weka bi erebî dibêjin hibe, hin dibêjin serhildan. Ez xwe dimeyzêm û serhildan gava ewil bû di derwejê ewil de bû lê pêşê wê na û mîjoka pêşkêş kir di hundirwê Rojhilatî Navîn timamî de ne bes nav miletê Kurd de û bi taybet di nav miletê Sûrî timamî de ez bawer dikim bû şoreşek. Ew bû pêşeroja va şoreşê ku vê talî hatin ji ber ku du xal danîn di vir de yek jê metirsî ew metirsiya 50 salî welkî bêhtir ji kê yê ji rejîma Be'esed wana xistibû hinavê miletê Sûrî de hinavê miletê Kurd de miletê Kurd bi vê serhildanê ew metirsî hêrivandin. Û ne bes yanî hêrvan di nav miletê Kurd di nav miletê Ereb de jî pê hate xuyakirin ji wa re û fi'len ev diktatorî ha nebûye zordestiyê ne hin weke birêke aştî bi serhildanekê bi meşayanî meşê Kurdî di ew metirsî hêrvandin. Ez bawer dikim ev mîjoka hetenî dikim hov dikarî bipirsî bêjî got nû şoreşek bû di mîjoka Rojhilata Navîn timamî de û eva ha ez bi destpêka Got miletê Rojhilata Navîn nema ji diktatorê xwe tirsihan. Û ez bê ez dibêjim nûne ew yanî Bûezîzî yê ku Tûnisê rabû û bi destpêka şoreşa şoreşê em ê bêjin Rebî el Erebî dibêjin Bihara Erebî ez bawer dikim û ya dozdehê Adarê 2004 ew destpêka wê serhildanê bû. Metirsî ji carkê re. Ez dixwazim bikim me mijarek xaleke dî dezê kunt lêxim taban. Ew gotara got bibûrê doktor ew gotara bi navê yekîtiyê te tê bixwîne an û tu tu dibêjî ew yanî. Ez ez bi xwe min nivîsandiye bes naxwazim bi nivîsandinê bixwînim dixwazim bêhtir wilo bi şirovekirinê biaxivim kak Ibrahîm axift şirovekirinê bawer kim bêhtir wê nama wê bigihê guhdarê delal yanî wextê ku ez bixwînim û bibê warekî resenî sistêmeke resenî ez naxwazim wê reseniyê bikim yanî. Ji ber wilo jî ez ez kurtî lê dixim ji bo ku ferah nebê. Pirsa gelekî giring heye ez dixwazim ji te jî û ji mamoste Ibrahîm jî bipirsim wê pirsa Hacî Kerdoxî xelkê kêne yê Bakur e radyo ku heye radyo Aştî û ayî nivîsandiye. Mebesta wî ew e ku plan û xelkê me yê li Kurdistana Rojava wa plan kiribû ku bi vê serhildanê rabin an rejîmê ew ferz kir ser wa ku li dijî rejîmê rabin û bikin serhildan. Bi taybet bigihime vê xalê kak. Mamoste Ibrahîm jî derbarî vê meseleyê zanim. Kêfa te ye te ez baxim bi debit min dixwest ez vêna dest pê bikim heka kak Ibrahîm baxivê bi kêfa Gotina xwe bêje bi dûr harin cem mamoste. Ez ez xwe dikime wê dereceyê lê meyzînin di sala 2003 de hêrvanda Iraqê hate kir yanî sistêma Iraqê hate hêrvandin û ew metirsiya ku di nav dewleta di nav miletê Rojhilata Miratê Iraqê de yanî hate yanî daxistin. Saddam Husên nema Saddam Husên bû Saddam Husên. Sistêma sistêma Iraqê ew sistêma diktatorî bû sistêmeke federal û hatin heremeke Kurdî derkete ser meydanê. Ya di dua meydan ser yani serokê Iraqê di kesê Kurd ji hindirwê Kurda ji miletê Kurd yê goberî niha hemiç bi dijê wa dira bûn bûne serokê Iraqê. Evê metirsiya ha şiyand yani weke gotî endirekt metirsîk di rejîma Beşar Esed de jî çêkir ya bavî na berî niha bavî wî ew ya wî na ya Be'siya de çêkir. Metirsîk xuliqand got nuhaya ew yanî ew bandora dewletê giring li ser wa jî bê kirin û vê sistêma Sûrî jî bê guhertin. Ji ber wilo te dimeyzand grûpin rejîma Beşar Esed grûpin çêkirin ku metirsiyê di nav miletê Kurd de bihêlin êrîşî çi kirin? Êrîşî simbolê Kurdî kirin, êrîşî dîroka Kurdî kirin, bi taybet bi şeklekî direktlî xeberê xeberê di nav civaka Kurdî de dan ser Berzanî, ser Celal Talebanî, ser wa kesê dawa daxwaziya mafê miletê Kurd dike. Û gelek cara jî me dît û bi taybet wextê ku ew kesê ku ji Dêra Zorê hat ji bonî dî Kuretilqedem ji bonî di melabê de amade bibin ewana di kolanê Qamişlo de hişkere sûretê Saddam Husên hildan û bi taybet evna dijî miletê Kurd bû evna timam plan bûn hatin danîn. Ez bawer dikim metirsiya ku di hundirê rejîma Beşar Esed de bû ew ê nehişt ku ev îşkalî problem çê bibe û Kurd defean tehevdan ku vê yanî vê zordestiyê yanî ser xwe qebûl nekin. Lê tiştê baş di vir de Şoreşa Kurdî da xuyakirin di wê kirî de û bi aştiyê, bi aramiyê dikarê şoreşekê rakê. Ne weke ku îro niha mesela opozisyona Sûrî ew şoreşa aştî kire şoreşeke yanî kire pevçûneke nav ewlehî di nava xwe de û bi çek û sîlah hişt ku nîvê miletê Sûrî. Koçbar bê ya bê kuştin. Doktor ji kerema te re hinkî Kurdî deh mêvanê me bigorî deh mêvanê me backstage de pişt Tamam. Gelek spas dikim ez ê taliya wê ne dixwazim bêjim bijît serhildana dozdehê Adarê bijî têkoşîna miletê Kurd û Kurdistanê diloviyaniya Xwedê li hemû pekrewanê miletê me bê. Silav û rêz ji we teva re em hêvî dikin ku mijareke cihê xwe bigirê. Doktor spas gelekî bestê mer bimîne paşê belkê sedaxim carna pişt perdê bes mer bimîn heta dawîya xelekê jî. Ez ê mamoste Ibrahîm wek karebe cem qut bûye ez ê te bînim ser mamoste Ibrahîm ka tu nerîna xwe çi dibêjî ew yek di derbarî vê meselê nû plankirî bû ji alî milet vê binê vê şoreşê rabin ser vê serhildanê an rejîm ferz kir ser we û dawî bû serhildana Qamişlo. Ev pirseke ez dixwazim wekî dijî mesela pirtûka te anî ziman te bala min kişand û kî ser vê serhildanê nivîsandibû. Bi rastî çend pirtûk in derketin yani wek yek ji mamoste Selah Bedreddîn nivîsand. Me wek yekîtiya nivîskara di wê demê de me hewl da em gelek arşîfek mezin bi rastî heta ne jî li cem min e zêdî 1000 rûpelî li ser serhildana Qamişlo li cem min e em bik me bikirina pirtûkek lê mixabin neçû serî ji ber hinek nerîn hebûn. Bes pirtûka te dixwazim te hinekî jî behsa pirtûka xwe bike ya ku te li ser 12 Adarê serhildana 12 Adarê nivîsandiye. Bû du pirs ji te re. Spas. Destpêkê silav û rêz bo kak Mehmûd Abbas. Ya din bo pirsa inu plan. Helbet plan jêr tune bûn. Eger planek hebaya tiştê ku dibû bû nedibû ne bi vî rengî. Tu carî kêmanî wê wan jî rajin alav rahiştana alavin xwe, darin xwe, kevirên xwe tiştin din lê ne bi vî rengî. Lê ew plan plana rejîmê bû. Ku berî heziriya xwe jê dikirin û we jî daxuyanî kirin û berê jî hatî naskirin. Inu çawa ev tişt destpêkê hat xuyakirin û dawî çawa çêbû. Ya din mesela inu kî berpirsiyar e? Taban hemî berpirsiyar in. Lê mixabin tiştek di vir de heye. Dema ku em ser 12 Adarê diaxivin yani pêwîst em tiştekî bidin xuyakirin. Ew çi ye? Gelek jî ez dibihîzim inu hemî miletî beşdarî kir û hemî kesî xwe pê girê ne ne wilo ye ne bi rengî. Yani em kesî bi nav nakin ew kesê ku şehîd ket, ew kesê ku birîndar bû, ew kesê ku hat zindankirin, ew kesê ku nivîsand û rejîm dû ket. Gelo wek ew kesê ku xwe cihekî de bêdeng kir û vê dawiyê çû piştî çû Ewropa derin dir ez kesî me ku bi nav nakin dibe 12 Adarê em hemî beşdariyê bûn. Ne wek hev e, ne rast e. Ev yek ya din mamoste Abdulbaqî. Ser mesela inu kî binivîsîne. Wek min got yani beriya her tiştî tevgera siyasî ji ber ku zemîna wê na berfireh e û wek bê imkanatê tevgera siyasî heye a Kurdî pêwîst bû ew vê tiştî rabe eger em bi navê netewiyê vê tevgerê binêrin. Lê beramberî wêna çi dezgeh çi rêxistin ew jî erkek wanayî ku vî tiştî rabin. Û kesê nivîskar eger ez ser xwe bibêjim tiştê ku min hewl da min nivîsand yani bi el-Qabîle el-Daîa el-Ekrad fil Edebiyat el-Arabiyye el-İslamiyye de beşek sax ser 12 Adarê ev 12 Adarê ev plana han wek me bi nav kirî plana rejîmê bû. Da ku inu ev wek çi bêjin sezedanek bû ji bo miletê Kurd û girêdayî bû bi rejîma Saddam. Ez ê tiştekî bi nav bikim. Di meha 12 de di taxa navîn Heyil Wusta mirovekî hevalekî Çi salê bû? Meha 12 çi salê? Ne eynî salê semînarek xwe ser çi nasname a a wek bêçi a niştimanî. Ez axiftim û kesên ê ê muxaberata jî hazir bûn inu wê çawa hewiya el hewiye el wetaniye çawa çêbin. Hewiye el wetaniye min em bê Sûriya em hemî Sûrî nin. Bi zema ku ez dibêjim القطر السوري القطر العربي السوري اذا الوطن العربي هي ji bo mirovê Kurd Kurdistan jî heye. Ya din jî min bi nav kir. Min got bo çi beriya demekê û min dît li kolanê Qamişlê wek raperînekî mesîrak çêbû sloganek hat hildan. ما نتخلى عن اثنين بشار وصدام حسين. قلت انه باي صوره هؤلاء يرفعون مثل هذا الشعار؟ اليس هذا الشعار ضد الكرد قبل كل شيء؟ بالحرف وانا اعرف هؤلاء واحد هؤلاء فردا فردا حتى قال لك استاذ ابراهيم ام مديد به مجبوكي ولودكن مقول صدام حسين الذي فجر البلاد وتشتغل مقوت يعني والحق الاضرار ببلدنا بيرنكي اخفتن لانا وهبو ويتشاوا طول دانيل وتيبتي كو ديرا زوري جريداي بعراقي وبعروبتي وريجيمي افتوي وكسين بيري وك انا ديت انه او مفهوم ال ال الاعرابي ابي خوين قرب بيتر دكارن في تشتي بكن ل بوار نجياسري سكار في تشتي بيجم كتاب من تجي وعي الذات الكردية كيف عرف الكاتب الكردي بنفسه ما بعد وعي الذات الكردية يعني قال لك هفال المهنة دوست المهنة الناس المهنة نبي ساندن بس يمن أذكارم بيجم سيشار كتاب يعني ايه سر موقع امازون هات بلاف كرن طريقة ماموستي هجا عبد الغني وهي وكيدن متشاب كرن البيدكي يعني اوجي سر دوازدي اداري اللي مخابن دوازدي اداري بله چند روشک بو لی دیروکک ساکت لی مخابن کسین کو برپسیار به ارکی خورانه بون تان هاجی هی او تشتین نویساندن دواره درشم و سلوگانا ده خوینه گرم دکن و آرمان جامعه ام نه خوینه گرم بکن ام مجی هشیار بکن مجی کی نتوی چه به تمی بيجن العقل الكردي عقل الكردي قلت لك لك قلوه نجي قردي اگر تيجا العقل الكردي واتيا وينا نتوياوي كردي وهبه واتيا وينا هشياريا كردي واتيا وينا اف بارتين مني كردي كو نوكا تشتي تشتي قول سوري بو 2011 نبو بيجي شست بارتي واتا تشتي قو ام دبينن تشتكي وتشتي خصم تشتكي دنه يعني ابنا كوكياهان ديار دكي كو ام يعني ملتي كرد وقت بنابك دريكا فان كساده نأو ملتي كو ما في بيدان ليكولين سببن وچاوا مجيه كردي مجيه كي ديروكي آزاديا كردي ببا آزادية كي كردي يا دنجي سكارفي بيجم جوية دمي دوازده آداري ده 1004 حتى انها چه قاسي خوينا كردي هاتي رجاندن مخابن اف تشكي دقيا كرن چندين مجي بتشوك بها قاسي خوين درجة نتمي زمينك بيقول الحرية الحمراء باب بكل يد مدرجة يدق نتمي أب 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 جوتن راسته نتمي جار جارا بمجيه خوا از ازاديكي آبادكم بيجو از دلوبك خوين برجينا ليه مخابن أب خوينا جو درجة ورزقتنا مش حمي باك روانا قود بصوندا بخوينا شهيدة راست اللي جار جارا أو بصوندا خوي صوندا خوينا شهيدة بيتر خوينا درجينة دري از صوندا خوا بمروفي كرد مروفي كردي ساغلم ملتي كردي ساغلم وارمانجا ساغلم ويكيتيا ساغلم ونا دريكا گوتنن گرم از ببیجم عالم سر وکولینی دمات اوروپا دنره زانای و چاو آباد بن ما مستر گلی بینرین هیجا وقت مفکری و چاو آباد بن جواد بخوا وانا بناف دکه لی دما اتشوبین پشتی وی تمنی هان دجبناتي قلك مزنه دنا برا تفكر مني سياسي آ كردي ويه جو بلاوي روشنبير دجبري بينا كسي روشنبير جو بسري خوا شر شر السر دبي طيبتي طانها از تشتكي وصانا بينم اگر جوات بي روشنبير بي جواتك خرابه جبر وي آري حملي بيقرتن ومخابن دوازده آداري حطانها بيخدية وسپاس. راست سپاس گلک بۆ هەبوونا تا ئەم گەلکی کێف خۆش بوون ئەز و پەیف تیڤ و یەکیتیا گشتی گۆ مرۆڤێکی هێژا وەکتە بۆ میوانێ مە بێگومان وەگۆ بێژین دلێ مە تژەیە دلێ مە داگرتیە خێر و سلامەت پێشەڕۆژێ دەمێ تە بکن میوانی خۆم کارن سەروا هەمی هزرێن تەی. Xweş em bînin ziman. Gelekî spas dikim, spasiya we dikim mamoste. Spas. Tu her bimîne di xweşiyê de mamoste. Temaşevanên hêja ez bila ez hevalê hêja ez têxim paş. Temaşevanên hêja îro ro wek me got serhildana 12 Adarê ye mêvanê me pir in. Mixabin hinek dema me wê ne li hevdû were. Yanî ana li backstage ez dibînim 11 kes li bendî min in. Ez ê wa têxim ser şaşê, ez ê silavekî li wa bikim û hino hino em ê bi yekî derxin pirsa jê bikin. Ez hêvîdar im hûn hazir bin evê ku kamîra we girtî kamîrê xwe vekin. Wek me got hevala me Yusra wê pêşkêşvan be, hevalê me Xurşîd wê pêşkêşvan be, hevalê me Ebdulxenî mêvankî me yê ew yekem e, hevala me Wecîha wê ew jî mêvana min be, em ê pirsê xwe jê bikin, rewşenbîr e. Doktor Viyan ew jî hevalekî hêja ye, Doktor Viyan Yûsif, hûn hemî bi xêr hatin. Xwişka me Boniya tu her bi xêr hatî. Wekî dî kîma yani Doktor Mehmûd carek dî jî tu bi xêr hatî Doktor Mehmûd. Ez bêje xwendekar jî hazir e. Bigorî diya xwendekar tu êvar baş diya xwendekar. Ser sera û ser çava te û mêvanî te. Îşev em bi te û bi hemî mêvanan kêfxweş in û serbilind in. Hûn ê bigorîn me dema me li hevdû nayê gelek cara. Lê belê em ê hewldanê bidin yeko yeko li gor me plan kiriye. Destpêkê ez bawerim Yisrayê an Xurşîd mêvankî xwe pêşkêş bike. Spas ji we û miletê Kurd re. Spas spas Xurşîd paşte Yisra û dû re ez ê mêvana xwe pêşkêş bikim. Hino hino em ê li we vegerin. Baş e. Ez hêvîdar im kesên ku derbasî stûdyo bibin bila bêne xwe xirab bikin kêmanî nîv saetek an serî saetekî dî derbas bin wê gelkî baş be. Ji ber incex em bi van mêvanên hêja em mijûl bibin. Xala xala herî giring kesên ku ji ber nivîsîn silav û rêz bo we teva komentarê we cê şanaziyê bo me. Ez ê hinkî mayka ez bawerim hineka deng jê tê maykê xwe bigirim ji kerema xwe re. Ez ê mayka bigirim. Belê. Komentarê we li ser sera û ser çavan ê bersivê bidin li gor imkaniyatê xwe. Bi rastî Mihemed Seîd Brahîm hevalkî hêjayê gelek pirs dixwestin ji mamosta Brahîm Mehmûd bike lê mixabin dem gelekî kurt e an jî dem têra me nake ji ber 13 mêvanê me henin gelekî demê dirêj bibin. Ez ê ana dîsa we têxim mêvanên ezîz ez we têxim backstage Pişt perdê wê her hevalekî me wê mêvanê xwe pêşkêş bike û pirsê xwe jê bike. Gelekî ez şanazim bo te va ez ê destpêkê xwe têxim bak. Belê mamoste Xurşîd Em mane li hêviya ka mamoste Abdulbaqî kî ji me rake ji bo êdî bipeyvê. Belê em ê bindî bavê manî bin. Belê temaşevanên hêja dîse êvara we bixêr dîse em sersaxiyê ji miletê Kurd tevî dixwazin ji malbatê şehîda bi taybet ku ev 17 sal li ser vê bûyera raperîna Qamişlo derbas bû. Belê biborin mêvanê me gelek in ji ber wilo tiştin hebin jî biborin em lîborînê dixwazin ji we. Belê mêvanê me bi rastî mêvanekî me anaka ku ez dixwazim ez danûstanê pêr bikim mêvaneke gelekî hêja ye ku di wê rojê di berî 17 sala destdirêjayî li ser bû û derbasî destdirêjaya rejîmê li ser bû hovana wa û ku ketî zindanê rejîmê de. Ew jineke ku em pê serbilind in û em hêvî dikin ku em her dem em her nû bên em dîroka wê jinê bêjin ji ber berî ana me kirî mêvana xwe û em dixwazin ku her dem em li dîrokê vegerin ji ber jineke hêja ye û gelekî azerî û êşkence hat serê wê di serhildana Qamişlo li li Şamê li Zorava. Belê mêvana mî gelekî hêja Hemdiye Hesen ca xwendekar. Em bi xêrhatina te dikin ca xwendekar. Em gelekî kêfxweş in ku îro tê bi me re be. Spas ji te û mêvanê te re û ji miletê Kurd gişî re û sax bitin. Em kêfxweş in ku ev cara di du wayî tu dibi mêvana me û em gelekî kêfxweş in ku gê em li te guhdar bikin. Bi rastî ew êş û azerên te ku em dixwazin ku dîrok tev lê guhdar bike û û bibîne tekoşîna jina Kurd bibîne. Bê çawa karîbû mil bi mil bi mêrê Kurd re bisekine di serhildana Qamişlo de li hemû cihên ku Kurd lê hebûn, li Efrînê, li Dêrikê, li Şamê, li Qamişlo, li Amûdê, li hemû deverê ku Kurdê me lê bûn ku ev serhildan çêbû. Belê ca xwendekar dikare ji me re hinekî biştexile bê çawa ev çirûska raperînê li Zorava li Şamê vê ket û çawa we xwe da hevdikar hinekî ji me re biştexile li ser wan rojan. Walla gava ku lê çîk bû lê Qamişlo çêbû em telefonê bi dijwar iştexilîn telefona wî ne pê re bû kawa raştê kawa ka dijwar got walla li muşteşfa Eîz Ferman xêrê Gole birîndar hene, şehîdê me hene. Gava wilo got me nerî nexkê hema xelk giş bûn wek pêlê behrê li bûn guhê hevdû ketin. Ê me got ê wana hema ew hatin kuştin çi bi me tê jî bera me bê. Û Xwedê li hemî deverê û her bijî ji gişa re jî û giş rabûn ser xwe û me em çûn me kolebeş kenandin me sihab qulipand em çûn heta bi cistê rebûyê qîz û xort û pîrek û giş Em çûn giyan wê de kê cê bi ka pêşiya me got vegerin û venegerin ê qeweta giran bê we vegerin ê safî bibe. Me got xwîna şehîda li erdê tu bê safî bibe. Ma şehîd sax bibin. Em hatin. Em hatin ji wir heta bi wê dekê û bijî serhildana Qamişlo û û rî bibe bi hoz dijmin nabi dost û hema me ji xwe tev hevdû kir her yek kes me ji xwe tiştik dibû. Em hatin me malê cêba wa jî hat ket herê di cêb jî şewitandin û em hatin malê her carê xwe bidin hevdû ê herin ê me jî hewşa me miqabilî meşrû bû gava got xwendekar jî kîsik cil anîbû got ji bo ser mecla wanan pê paqij kin. Me davêtin ji xorta re hingê ew çikê gazê davêtin. Xwedê bi vî hawî me me nema xwe girt. Êvarî geriyan go go xelas go xorta çik bikin Her kes û xortê xwe bisekinînin tişt nema. Min got Xwedê rî bibe bi hoz dijmina bi dost. Xwedê tiştin hene heta dibê xwe çîk bikin. Nîvê şevê telefona me lê ket xortê me tema diştexilîn. Got xortê zorava hayê we ji we hebê bigirin ser zorava. Xorta wilo got. Xwedê serê sibê rabûn mêjê û awê lê min got bavê xwendekar ev berf hatiye ev çîk bû Xwedê me şiro ev çîkê wê na spî dike. Û wele hatin girtin ser mala hîna em wilo Pervîn telefon vekir goya dê go go Ekrem û mêvanî wana giş birin. Ê nexliyê heylo gowa zarokê me jî dibin. Ê mala xwendekar wana û ê me û giş çî kirin. Birin ê zarok bûn berdan û ê ê mezin birin xwendekar û alan wana jî hatibûn ser cisir gobên zorava. Nehiştibûn gotibû hûn ê bê hûn ê hem ku go me dî go çi qewetik danîn wir jî go me go mê her muwasat wa jî lê xist çûn bar dê mala xalê xwe û xwedê em hatin û ja wekê dibê hema yanî me tişt ber çavê xwe nedidî. Belê belê Em diyan çi dişkenandin. Belê ew jî ji hêzin we bûn, ji êş û û êşê ku dilê we dê dikeliyan we zanîbû ku miletê we li Qamişlo xortê me tên kuştin, tên girtin, birîndar bûne û çawa li wa direşînin. Bi rastî ew sûretê wêneyên wan gula ji ber çavê me narin bo dema ku me dît wilo li ezmana sor dikirin û dengê teqîna wa ji guhê me nare. Belê ca xwendekar te hat girtin ji destê rejîmê. Bi çi awayî karîbûn te bigirin? Bi çi siyasetê hatin te ji bo te bigirin? Te têxin zindanê de. Ansteyîstra gava ku berî wêna gava girtin serê Zorava belkî 5000 xort ji Zorava derxistin. Îca ne yê Zorava tenê bûn jî ê hawîr dora mentîqa dora Şamê bûn. Giş ketin Zorava de. Giş girtin birên ê min jî bi siyasetî bi çêkirin. Hero digot Ferad dibe Ezîza ca min e û Siwar dibe Ezîza ca min e. Vera bên çiqa bara dû min dan bi got Xwedê tiştik tê heye ez narim. Bû yekê Nîsanê min got Xwedê kazê rayim herim ez û cîrana xwe çûn mengerê ca bilind em xwe çûn Em çûn wê dekê go min go ji bo çi şandiyê dû me? Go wela me şandiyê dû te ji bo go tu hewak bê hêviya te ji bo me eretkê me çêkin. Min got ez ê tişkî xweşik ji wan çêkim go çi? Min got cê klînêksê û cê çixatê û cê klînêksa got tê çawa çêkim go kesk û sol û zer. Xwedê çiqa xweşik bû di me ereda we de. Û ew jî herî dikeniya. Em derketin devê derî û rizabokek dûr derdiket me got em ê di vir mal û qut bikin wê hin malê. Nariyê di dwa min girt û ê wê jî yeqîn di dwa wê jî girtibû. Û em birin di qasyon em birin. Ev şirtê sarê sor min got ha mala min ê. Ma ka we çi kir we xwe lî serê xwe kir. Wela em birin. Em birin ez zanim di di Riknedîn di cem firna bin Emrîz jî em derbas kirin. Mûlê qozîka çavar mûlê dinarî kevçûk danîbûn ser çavê min. Mûlê ji xwe piçikî carê dinarî em birin cîkî çiqas tehqîq kirim nekirim min got min tişt nedîtî. Lawikek lê bû Fadî bû got got xaltîkê got tiştê te dîtî bêj. Min got min tişt nedîtî ma dê çi bêjim derwazeyê li xelkê bikim. Mûlê şibakê nerî got va xortê me serê wana di ber wana de yê. Û yekî yekî qama hewl û qutik yekî reş wek ebîd û her da carê zarkî bê peleq pişta sê yekî dilê dixi û çîk dibin. Lê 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 min got va xortê wek piskewîta me xwedî kirin bi delalî ketin bin va dara di. Wela ez ji wê dekê got her gol vê dekê tişkî li xwe heq nake got bibin adi. Xwedê îca ev kud birim Ez dê nas nakim. Wela ez birim wê wê deke çiqa di gotin û gotin û gotin û hûn hevalê yekîtî ne hûn bi yekîtî re min got mala me mala yekîtî ye. Yanî hûn çiqa hûn ji me wan hûn ji me bêtir zanin. Belê te got mala me mala kêşa welatê belê. We giş ber kêşa welatê xwe dikir mala we mala kurdayetiyê bû li Zorava belê. Çi kesê kurd hebû berê xwe dida mala we. Elhamdülillah min poşma min û min çi kir. Wala de çi kirin çiqa çi kirin min got te dî tişkî nizanim. Min herî nexkê got lawikê me çavê min girê dan û lawik anîn. Anîn ê ez dengî wî nas dikim heta Erê ca xwendekar lawikê te dildar bû û zavê te Ekrem ew her du ew jî hatibûn girtin bi te re di zindanê de. Ew hatibû girtin birê Ekrem hatibû girtin zavê Ekrem hatibû ma zorava nema li ku di dotê de ne. Yanî ji berê di zirêtiya derdixistin. Xort dibirin. Wala ber çavê min lê lê xistin çavê min girêdayî û ê wî jî xwe girêdayî bû. Heta şeş dara jî lawik deyne ku şeş dara pê bi qêrînê wî naşûn erd xwedê min got min got sewt min got sewta ibnî ye. Ez bi erebiya min. Gava min gul û gam bi destê xwe kirin argûşkê min de û ez vegerandim. Ez vegerandim min got va xortê delalî wek piskewîta li wir kuştin û li vir girtine. Me hema çi bi vera bibe. Xwedê çiqa gotin û gotin û gotin û walla sewalê sêrokî ji me re dikirin. Xwedê ne namus mabû. Belê ca xwendekar ca xwendekar ew ew êşkence tezîba ku li te dikirin yanî te gelekî ezibandin di wan roja di pişî derket te gelekî di misteşfê dijî ma û ez bêjim belkî Yani perçen ji cîn goşt rakirin te pî nekirin wî perçî li meşfê hingî tadil te kiribûn. Dikarî hinekî qala wa îşkenca go gilê te kirin te bêje ew zora gil te kirin ew ew tezîba go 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 tixistinê dê dikarî hinkî ser biştexilê ji me re. Ewil sê çar cara çavgirtî ez di mehkeme îfade dikirim. Sê çar carî pêv digot me fêm nekirî çavên min vedikirin. Min zanîbû hinek derdikevin. Û ê dirûdinê. Û piştî wêna digot ez çavê xwe bigir û paji vekim. Piştî ku ez paji vedikişiyam ez ne li hişê xwe diçûm. Û wekî dê wek lastîkekê hebûn û wilo dikişandin û wilo vedigerandin û wilo dikişand mero li put ket jî mero lê diket. Ê gava ku wilo dikirin kuştiyê Qamişlo li ber çavê xwe tanîne û şehîd. Û min ev zarokê go go hewar hewarê wana û da min tenişta tehzîbê bû hewar hewarê wana yanî ê min min xwe ji bîra kiribû. Nik li min werîmî bûn hewlo bûbûn. Êvarî min serê xwe datanî ser şekalkê betanî kir bû li wê dekê bû ew jî niquniqa avê wî jî dihat xwarê. Yanî min hemû tiştê xwe min nedihat ber çavê min. Ezabê min nedihat ber çavê min. Heta rehmetiyê Şêx Maşoq heza rehma Xwedê lê bû li dê bavî wê hazira bijî. Heta ew baş şexilî ji xurfa tehqîqê li teniştan bû, miqambilan bû û a tezîbê jî li kêlekan bû. Û bi hema ew roja reş bi ser wat bî. Nema bi ser Kurd da bî. Û Xwedê Kurd mezlûm in û Kurd feqîr in û heta sax bijî. Me ji xelkê gişarkirinê me ji xwe nekir. Rast e, rast e ca xwendekar bi rastî cê dilê êşê ye. Cê dilê êşê dema em qala wê demê dikin îro roja 12 Adarê yê. Belê mamoste Ebdilxan Tildarî dibêje keçika pê min Şêrîn ew jî hat girtin li Dêrikê. Belê. Destdirêjayî çû li ser jina, çû li ser xorta, çû li ser îxtiyara, çû ji hev dernexistin dijmin dema ku destdirêjaya wan hebû. Belê lê ew tişê herî xweş tê di ku gi helwesta miletê Kurd ku bi yek dengî derketin û bi hev re derketin. Belê ca xwendekar em gelekî em spasiya te dikin ku tu hat bi me re amade bû. Em dixwazin ku em hîn bêhtir bi te re bimînin lê dema me kurt e û mêvanê me gelek hene. Em gelekî spasiya te dikin ku tu bi me re ma û aneka me derfetê bidin hevalê xwe din ku ew jî mêvanê xwe pêşkêş bike û demê em jî karibin em bi hev re vê rojê berdewam bikin. Spas ku te ca xwendekar. Kurd serçava her bijî miletê Kurd û her bijî serhildana Qamişlo û spas ji gişarê û em çi bikin wela em bindest in heta em sax bin ti dewletê me tune em xwedê em bindest in. Her bijî ji te re û ji xebata te re jî. Belê dayika Şêray gelekî spas ji bo te. Belê belê belê. Saet xweş mamoste Xurşîd derfet nav te re ye. Belê spas dest xweş bê silav û rêz ji bo dayika hêja ya xwendekar. Û car dî dubare em dikin lêborînê dixwazin mêvan jî pir in em hewl din hêdî hêdî em ew bikin yekemîn Mamosta Abdulxenî Leylê heger derfet hebê hûn derbasî stûdyo bikin. Belê. Êvar baş mamosta. Êvar baş, ser sera ser çava. Hûn bi xêr hatin, hûn wek kesek rewşenbîr û her wiha wek kesekî di hundirê wê bûyerê de bûn ê şoreşê. Vîca xwendina we ji wê bûyerê re piştî 17 sal ji şoreşê hûn dikarin hinekî li ser vê ew ê ji me re deng bikin bi zehmet. Spas bo te, spas ji bo pirsa te jî. Her wiha ez gelek silavek germ dişînim ji heval û dostê bi me re hazir in û ez silavên gelekî germ dişînim bi rastî ji mamostê mezin re Îbrahîm Mehmûd berî me ştaxilî bavê manî bavê Malîn û teqsîr nekir û Doktor Mehmûd Ebas jî wina jî teqsîr nekir. Ca xwendekar teqsîr nekir. Silav û rêz ji xwe min wecîha re min re yê ez gelekî kêfxweş min zûna li vir dibînim û ji birayê Ebdulbaqî xwe min Yusra ji te re jî birayê Xurşîd û xortên me yê dijî wekî gelek hene wela xwe min di Bonya birayê Mehmûd Zeyno birayê Mûsa û birayê Doktor Viyan silav û rêz ji we giştika re û ji her wiha ji temaşevanê me re û ji miletê me re jî giştika di vê roja pîroz de. Pirsa te jî gelkî bi rastî berfireh ye bes ez ê wilo wek ez karibim piçkî wilo şewqê û ronîkê bidim hewldora wêna. Erê wek Mamoste Îbrahîm Mehmûd xuya kir kitêb ser çêbûnin yanî lê hîn ne wilo yanî tewsîq nebûyî wilo ew yanî dokumentarê muweseq bi rastî çênebûbûn. لأنه bi rastî wextê hedes çêbû bi şekilekî tebîî wilo fitrî jî milet derket û ez ê piçkî qala dîtina çava bikim wextê ku me tedî mişareke pê dikir heger derfet hebe. Her wiha nerîna geheyê hîn jî hîn jî lazim e hîn jî hîn jî wext wext amade ye ji me re ji me giştikare û ji ê bêtir muxtes bin rojnamevan bin dikaribin wê hedesa han biwezîqînin. Lêno ez zanim meselen ana yanî heta ew li canê mujtema medenî ê Şamê hatin di wextê wê nade yanî û yek ji wana mamoste Fayz Sara yê muaridê marûf ana li vê dekê dostê min e li London ew jî û yanî gelek derba wî nadibînim ew jî yek ji wan kesê sê heb hazir kiribûn hatibûn ji bo yanî wek dibêjin lijne teqesil heqa jî ke cîhad hiyadî yanî lakin mixabin yanî ev yanî negiyabûn bi debit hinek yanî zemayê ehzayê me dîtibûn ca li vê yekê min gelkî rexne lê kirin min jê re got gerek te biçûa rewşenbîrê me dîtana û te milet bidîta lê nû êdî muxaberata nedihiştin yanî min gelek rexn lê jî kirin bi rastî û ana jî ez lê dikim îca çîroka me jî gelkî dû dirêj e. Li gor ji xwe ez dixwazim bes derfet hebe ez bêjim lê nû ew xwe yanî wek dibê sebebê sedemê mubaşir hebûn sedemê ê wê ê realîtê ê heqîqî hebûn yanî ji ji serhildana Qamişlo re a pîroz a em dê belkî yanî di rojnama tanavî de li cara pêşî bi şeklekî wilo fire û bi şeklekî wilo miletî û bi şeklekî wilo yanî default efwî fitrî milet bi sedhezara derket me li milet nerî wilo wek Pêlê behrê me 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 yeqîn nedikir yanî. Min wilo min çavê xwe hewlo dikir min digot ana ev yanî em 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 rast yanî ev qas milet bi vî şeklî han şixulê 10 kîlometra ji teqrîben ji yanî ji Lêlîkê heta Enteriyê teqrîba 10 kîlometra heye. Millet şare giş giş tije bûn yanî yanî belkî zêdî 100,000 însanî yanî hazir bû. Heta dîtin ku va millet her her zêdetir dibe dûra ca tiving avêtin me. Ji xwe û tiving nav nigê me gişar çûn yanî hinek tey pêş me jî ketin û em jî millet heta girefiya ji ber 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 yanî agirê tivinga ê tivingê hey yanî yanî reş çêbû yanî li ser me. Ew xwe nerîn lê ino yani çîrok çilo çêbû lê ino Saddam di 2013 çûyê û Amerîka hatî mantiqê yanî fe tişt tegyîr ji mantiqê re lazim bû yanî wek te pirsa te îca. Fe xelk di hindirê la şuurê xwe yê cemî de yanî wek bende tegyîrata bûn yanî û ev enzîmê te dî ê tolîtarî û ê mantiqê giştik ketibûn vê qeleqayê. Lakin di wir de îzdîwacîk çêbûba ana mamoste Îbrahîm Mehmûd pişkî şewq daye ser yanî îzdîwacîk çêbû lê nû heta ew enzîmê ê ne mutefik bi hevdû re jî yanî li vir di tefiqên bi hevdû re lê nû zanîbûn va pêlik yanî wek dibê wek dibê yanî biharek neh tê ji mantiqê re. Ê Kurd cêr hazir bûn ji wê mesela hanê re fe ji bo wilo yanî fecirî bi vî şeklê hanê yanî. Ji xwe hedes çilo çêbû li ino ew xwe yanî sebebê mubaşir ino Mubarak hebû neqeba ferîqa cîhad a futbolê a Qamişlê û ferîqa fitiwê a a lê dêrênin wê wê rojê yanî roja înê bû û mubara hebû yanî melheba beledî li nîvê Qamişlê. Ez jî ji karê xwe dihatim dor saet di dom karê xwe xelas dikir dihatim malê fe ez di ber melebê ez ez hatim wê rojê trimbêla min xera bû wê wê heftiya hanê Mirçê yanî ez meşê hatim. Fe ez ber melebê re hatim bi rastî min dîtin tiştin wilo wilo ne gelkî wek vê yanî min nas kir ku tişkî ne tebîî heyî wilo emin gelek hebû yanî şirta zêdî wextê mubareyatê tebîî hebe yanî. Ez hatim malê bavê min û dayika min rehma Xwedê hazir bûn yanî fe min ji wan re got min got bi Xwedê ji dibe qey wê îro mişkilak çêbibe yanî. Li melebê lê ino wilo weda tewetrik hebû yanî. Belkî lê ino me jî nas dikirin weda bi şekil am weda siyasî û ê mantiqê gişî ne tebîî bû yanî. Lakin ev tişta han min çavê xwe de çû heta min bavê xwe got bavê xwe ser xwarinê ew min got çima tu dibêjî min got wallah yanî wilo weda ne tebîî hebû. Taban piştî hîn hîn me hîn me xwarin dixwar îca me dengê dengê teleqa hat me û telefon jî ji min hat got yanî hinek ji malbatê cerihînin ez rabûm çûm yanî heta biraziyê min bû û xwarzê birayê Ebdulbaqî jî Sam Leyli. Pirsek min dî jî heye ji bîr neke. û hinekî mamoste Îbrahîm Mehmûd û herwiha Doktor Mehmûd Mehmûd Abbas jî bi rastî em piçkî li vir rewşa me li nav hev xistin bi kurtayî hemû tişt gotin em li vir weke rojnamevan man em nema zanin ji ku dest pê bikin belê dica pirsek min ê dî heye niha ez dixwazim vê yekê bêjim niha mixabin te îro roj mamosta Abdulxenî tu xwendinên zanistî ne ji bal rewşenbîra ve û herwiha ne ji bal tevgera siyasî ve ser vê bûyerê çêbûna sedem çi ye li gor wan bi kurtayî heger der Yani yani وقت yani yani serhildana Qamişlê hedesek tarî yani dîrokî muhim e û em em pêqey gerek a sewra Sûrî di çaxê çêbaya lakin mixabin yani belkî menzumatê siyasî ê Sûrî miletê Sûrî nehatibû yani fêm nekir ew hedesa hanê xweşik yani لأنه خلال 30 salî yani Kurd li Sûrî nehatibûn naskirin yani netîca netîca hesinkarê yani xeweta nizam yani ez di wezaretê dişewelîm ez misteşarê wezîr bûm bes carê nizanîm bê Kurd çi ew ca mehneyê xwe ya min digot ana mesela hûn nas nedikirin yani ev ji hevdû nas nedikirin û piştî wêna yani derîbe gelekî hat danîn gelekî 10 15 sala em fetisan dibûn yani Em giş giş yani Kurd giştik xwastan ê di mecalatê wilo em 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 wezif bûn yani wilo cê piçkî bilind yani. Fe ne çi firsetak çêdibû nediştin me gelek derî min yani ez şexsiyen min gelek derî derî ba şexs gelek ez yani mireşah bûn benasib gelekî bilindtir dûra tê sûretê me girtibû û çima çûnin yani çima we müşareke kirî ma me müşareka me jî müşareka kujdanî bû wek çilo millet giş derket em jî derketin yani. şekli nebû şeklê din heta me û ew xort mortê ku mire doktor yani valê me ne me ji xortar digot me wat ziman me gola min cama neşkînên dikana çik nekin bi vî şeklê hat. Ji xwe çîrokek heye bixwaze derfetê bidim di deqazê bêjim ew wek nuktakê jî bi rastî yani. Ana Gede deqa bê problem gel min nîne ema di deqa. Da xeterê mane ya mane gelek tişt me hazir kir. Belê. Ez ê ez ê Carek carek da me mehvan taybet wê bûyerê. Bela piçik ken jî çêbibî yani. Ew ken û giriyê yani. Piştî ya sê roja te dî şeş heft roja yani dikan talan bûn û اغزو فغزونا yani netîca nîzam texziyayî na yani ew yên xortin ereb ew ê feqîr ji bo harib tey ji wan dera dihatin yani sûkê lê nû lê nû te dî hezir tecewul çêbû dinya sekinî bû yani. حظر اعلامي شديد çêbûbû gelekî çîrok didirêje. المهم جا ew xort mortê wilo wilo sergerm û ê wilo yani wek bê fewda dihatin dikan dişkenandin û mobayl û komputer wana dizîn ca nas nedikirin bê çî jî yani bi kîlwaca yani bil'adet difirotin yani. İca carkê şev ji haretayî xort hicûm dikin wê herin ji xwe talanê yani dikana vekin û bînin û tabii dikanê gelka hatin vekirin yani. فخویای دنیا wê germ bûbû yani germ bû tedî wê adarê ختياركي وانا هي سر تخت خراتي لحارتي يعني براي من يعني بس نكتب بيجن بس كيش براي من انا دائما يجي براي من فايه ختيار خوش سر تخت رازاي يجدر وخرج الرابانا يدرون كرتونة تشتاتينين ويعني تال عندك فايه ختيار خورا ابو لاي لاي خرقوت لاي لاي بينا ابو خورت اقدروا درسوكي وتي وفدكروا فراغاتين بكرتونه ومطور وبيشكي قول شبيكم؟ ايش بيكم يا وليدي؟ ايش بيكم رايحين جايين؟ ايش صاير؟ الى وش لين هري قال كيف ناش خورا ابو يقولوا نيري شبي يقول يا جدي ايش صاير؟ والله الكراد الكراد يقول ايش بيهم الكراد؟ يقول يريدون دولة. إيه اختيار يقول إيه بهالليل إيه بهالليل يريدون دولة. يقولوا دي تشيروكي يعني. معروفة طبعا. ام قال كيف خشون تتبل مابوي والشبك خوش وشاد وهي بدارم هر سرکفتی بی. مامۆستا بۆنیا جەگەرخوین، مامۆستا محەممەد زەینۆ، مامۆستا موسا زەخرانی، دکتۆر ڤیان، خوشکە هێژا مامۆستا وەجی عەبدوڕەحمان لێبورینێ دخوازن وەسا مهبان ئەو بوون. ئەم خێرهاتنێک تایبەت بۆ دکەن، هەروەها ئەم کێفخۆشن ژی ئەگەر دەرفەت هەبێ کێکی عەبدولباقی. بەلێ سپاس gelekî ke Xurşîd bi rastî hertim mesajek ji mir tê ji StreamYard ji xwediyê bernamec dibe kesê li backstageê zêdî deha çê nabe ana 12 kesin ji em lêborîn ji mamosta İbrahîm Mehmûd xwest û doktor Mehmûd jî eger karibin derkevin wê baş be. Ji ber Em ê ji malê dest pê kin. Em ê ji malê dest pê kin, belê. Em wan dikin. Hûn hersî bi xêr hatin. Hevalên Delal, mamosta Musa Zaxoranî, xwişka Boniya Cegerxwîn û doktor Muhammed Zeyno hûn ser çava ser sera hatin. Bi rastî dem me dixapîne hertim. Ez ê ana we dîsa vegerînim pişt perdê. Ji ber dem hinek henin berî we hatinin. Em ê pirsê xwe ji wa bikin û paşê hûn ê em ê pirsa ji we bikin. Hûn ê me bibûrin gelekî û carekê dîtîr hûn bi xêr hatin. Divê sebareta herî xweş û hêja. Hevala me ez barim ez yana we daxim paş perdê. Kesê li stûdyo Abdulxenî, mamosta Abdulxenî, mamosta İbrahîm Mehmûd xweska hûn ji stûdyo derkevin ji ber îşare ji mir tê zêdî 12 kes hûn stûdyo li qebûl nabin. Ez hêvîdarim ku hûn vê meselê bi dilekî xweş û fireh hûn qebûl bikin. Ka ez mamosta derxim mêvana xwe ez ê pêşkêş bikim. Mêvana min Wecîha Abdurrahman e. Romannivîsek hêja. Bi rastî em bi te bextiyar in Wecîha tu bi xêr hatî. Mayka te ez barim girtiye Wecîha deqakê ez ê vekim. Me vekir. Kerem bike. Erê wallah. Xêra Xwedê te bê, sakî serserê min spas gelekî, ez gelekî kêfxweş im ku ez ji îro mêvana te me ez vê bona vê bûyera ku ji me re wî simbol bi rastî ji me Kurda re. Bêguman em jî gelekî bextiyar in û serbilind in bi hebûna te li ser Peyv TV. Wecîha em îro ro wek got dizanim roja 12 Azarê, serhildana 12 Azarê an jî serhildana Qamişlo, em dibêjin Qamişlo lê belê xelkê me yê Kobanê û Efrînê û Zorave li Şamê û li hemî dera li Helebê bi rastî helwestek gelekî mezin dan. Bes navê wê yanî wek hemî navên dîrokî ye wexta dema em dibêjin Şoreşa Agirî erê li Agirî çêbû lê belê heta xelkê me jî li Rojavayê Kurdistanê tefaul bi wê şoreşê dikirin. Em ê vegerin 12 Adarê wê demê gelek bûyer çêbûn tu jî bêguman tu di nav wê xirecire de bû. Çi bîranîn tên bîra te? Di wê demê çi hebû çi tune bû? Tu li hundirê welat bû. Kêmanî em kesê ji dervî welat em bes me dibihîst filan tişt çêbûyî. Dikare hinek bîranînê xwe bîne ziman. Fermo. Belê destpêkê ez dilovaniyê ji pakrewanê Kurda û cîhanê re dixwazim û taybet pakrewanê dozdehê a dozdehê Adarê. Ev serhildana hanê bi rastî serhildanek wek bû mefselek di dîroka Kurdê Sûrî de em karin bêjin hevser Sûriye û seranserî her çar parçeyê Kurdistanê jî. Bi rastî ez ez yanî heta niha kitêb ez dixwazim wilo parçekî ji vir bênim û ji vir bênim ji vir bênim ez lev bixim ji ber ez karibim wekû lo çîrokekê ez bêjim ji ber di wê demê de em sedme yanî sedme ket wek me hew meyzand ku was hildanek pê ketiye. Me hew meyzand miletê Kurd ez bi rastî dibêjim ke em em li hev bikin ser du tişta em ne rewşenbîrê me rojnamevanê me ne siyasetmedarê me ya xweş di vê rojê de me hew meyzand di xîlalê saetê saeta de ke seranserî Kurdistana Sûrî tev bûne yek û tev derbasî şari'ê bûn û û yani ev yekîtiya hani û dîwarê tirsê hat şikandin. Bîra ez wê rojê êvarî civînekê de bûm, civînekê bi mala Nîdal Derwîş bûm, ez bûm û mamosta Mustafa Oso bû û mamosta Mihemed Baqî Mihemed bû êndîskar bû em çendek gulo li wê dê civînek hebû behsa tawîla mostedîra mamostedîra dikirin û tiştê wilo em hûn dewê demê de kar bikin xeber wilo piçûk dihatine me no va tiştek dest pê kiriye va tiştek çêbûye me wilo wê giraniya wê bi rastî min nerahiştiyê de. Bes wexta ez vegeram malê û me televîzyonê xwe pêxistin û xaseten ez mesela ez keça dêrka hem kom me me hew meyzand ino yani wa exbar bi xurtî wa filan der wilo çêbû filan der wilo çêbû derketin şari'ê em jî em em ez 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 wilo mam mam wilo dû duwê hedesê de. û mala min jî li Hesekê ez hara ez mala min meşwa şerqî bû heke kesin ji Hesekê zanin no hareke bêhtirî wê erebin. Pişt me jî hara diya neşwa xerbî vêca ew seranser erebin û û nîvek ji Daişê niha çêbûyî em karin bêjin hema ew ew qulê wa bûn yanî wek xela neymê li wa çêdibûn û li mentiqa diya lêliyê em di nav em nav wa de bûn. Em me nema wêrî em derkevin. Bi rastî roja dî ku wek gotî hat bajarê Hesekê bi xwe. Mala min ser şara am e a ku diçê ya ku diçê heta sûkê. Û hara diya Neşwa Xerbî a ku ev ez behsa va ereba dikim Taban ez naxwazim ez bêm naskirin jî ka unsurî bes hedes wilo çêbû pêş çavê min û ez tê de bûm. Carna heta çiqas mejiyê min ho mezin bê, çiqas min ho mutewazin bê, çiqas min ho ka dixwe xwendinekê bik xwendineke wilo mantiqî ji hedeskî re bixwênî bes min ho ji tewazuna xwe jî dikevê. Ez derketim ser belkonê me newêrî bû em derkevin ji derve. Ez derketim ser belkonê min dî li ser hespa siwar dibin ev hespê ê tumbirê mazotê vekiribûn ka çi bûn yanî û dibakirin nrecce mecdek ya Saddam. Eva ye pêş min ve çêbû dihate min biborênin min jî weke li me biborê min jî tifek kir. Tu nebê hinek hene cîranê me jî hebûn dîtibûn. Cida nebû êvar Emin hat li min gera wela hevaleke min li harê hebû ilim da min got cihat şekul û heye tê tê xwe dîkê yanî li te digerin. المهم me me derê xwe qufle kir camêr hebûn heta ji nav ereba bi xwe jî dost. Dostê me bû telîfa me kirin got we ciha nederkevin tiştek ji wir lazim bê em ê ji wir bênin camêrkî filehî dêrikê hebû ji mala êliya bû eyb xwe jî heta telefona me kir got ciha ji wir lazim bê em zanin weda xirab e û derdorê te bizat yanî tê wedayê te vê tu nederkevî. Em nederketin bi rastî heta wek gotî derbas bû. Bes tiştekê dî jî heye bi rastî ev 15 sal li ser derbas bûyî me neanî ziman û me negotiya me ne behsê behs nekiriye. Carna dibêjî cundî li mechûl di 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 tişta de hene. Fe Ez ê xwe hesêb bikim vê bûyerê de wek cindî li mechûl jî di rêya min re sîdîk herî herî buha tewsîqî ji ji gelek tiştê ki di dozdehê adarê de çêbûyî û ê ku nehatî derketin ser ragihandina û û îlamê û televîzyona û heta telefonatê adî di rêya min re sîdîk gelekî tijî giha Ewropa taban ez karim bêjim navê camêr jî bêjim kî ye Soyar Seîd û Dilyar Dêrkî îtîsala min kirin gotin got sîdîk heye bi vî rengiya em dixwazin tu herî bênî û bigihê Ewropa. Wellahî dem xirab bû, gelkî zehmet bû û mala min li Neşwa Şerqî, ez wê demê li Neşwa Şerqî bûm û Salihiyê mala mamoste Cemalê Tîrêj gelekî yanî dûr bû. Fedî boz her cem wî wê CD'yê bênim. Dibin wê qas tirsê de ez derketima û ez çûme Salihiyê û min CD aniye û jî divî bo ez ne ji telefona mala xwe biştexlim ne ji telefona destê xwe biştexlim ez bi rastî bêjim ji gelek tişt ji ji wextî zakîra min ketine nema tê bîra min çi terîgî ke min telefon kir min got va CD giha min û camêrek ji endî werê navê wî Selman kurê Cinah Selman Cinah rê kirin ev CD çû endî werê û li endî werê jî xortek hebû navê Cizîrê rê hate Ewropa. Ser gotî sînorê ha derbas kirin piçkekî derin giha bes bi giha Amnesty International ev CDya hanê û giha destê mudîrê mektebê bi xwe a Brîtanya a navê wî Bill Smith Bill Smith ez bêjim qey. Ev CD hanê giha destê we wek karê bêjî wek CD belgeyî bû ji vê bi wê re gelekî dîrokî û xirab a li ser Kurdê Sûrî de hate hat pêk anîn. Her bijî wela wela bîraniyên gelekî xweş bûn spehî bûn bi rastî jî bê guman her kesê me yî li hundirê welat wê demê hewldanek da xwest alîkariyekê bike. Erê em li Ewropa bûn lê bi rojane bi Bi deqane ev kî hevala me ser şaşê bir. Ez hêvîdar im kesê di kontrolê de kesek tehekumê neke de kesek tehekumê neke di sûreta de ez yê tenê tehekumê dikim. Ez hêvîdar im hayê we ji vê çîrokê hebe bila şaştî çênebe. Carek de wecîhat bi xêr hatî wek min got bêguman her yek li hundirê welat mewa çopan tiştekî gelekî hêja dikirin di wê demê de. Wecîha pirsa min ya duwemîn ji te re bi kurtayî ji ber ve got tu dibînî gelek mêvan henin em hêvîdar in em Belê. bidin wan jî. Ha jî Piştî heye. duwade piştî duwadeyê azarê te gelek roman derxistin. Dema yek li romanê te bixwîne wê bêhna duwazdeyê azarê ji wa romanê te bike? Bêguman wê bêhna qediya kurdî di her gotinekî de di romanê min de bike. Erê romanê min bi zimanê erebî ne bes naveroka wê kurdî ye bi îmtiyaz ez karim vê bêjim û gotî elelmela ê romanê min xwendîn û ê nivîsandinê min xwendîn çê helbest bê û çi çîrok bê û û dema talî ev deh salê talî bêhtir mesela romanê dinivîsim wê helbetê Nê. Di Zefîr Har de min bi rengekî gelekî bi rastî heta ez ber xwe jî dikim ku ez niha werim bêm ez behsê bikim bi rengekî gelekî.